Sekarang musim panas tiba. Si kecil yang berusia 200 bulan di rumah ingin minum es mango sago. Hari ini, aku akan ajarkan cara mudah memuaskan dahaga di rumah. Rebus air dan masukkan beras. Aduk dengan sendok agar tidak lengket. Masak hingga ada bintik-bintik putih di tengah. Matikan api, tutup, dan biarkan selama 15 menit. Bilas dengan air dingin dan sisihkan. Kupas mangga, blender dengan susu atau santan untuk membuat campuran yang kental. Di dalam gelas, susun lapisan potongan mangga, sago, dan beras, lalu tuangkan campuran susu. Aduk rata dan nikmati rasa segar dan sejuk dalam satu tegukan.